Makanna tu untuk perkara dunia, para sahabat, para tabi'in, mereka sederhana. Iyena kasi perlu yacceri. Sehingga Imam Asy-Syafi'i berfatwa, makkedai, akko engka naseng bola lebih makanja daripada masigi'e, itu hukumnya makruh. Innallaha sami'un alim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man wafa, amma ba'd. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Tenri sedding iye wennie lolongekki adecengeng loppo. Magi nade, alhamdulillah, pada engka manekki kasi lo jama sele siddi perentana Puang Allah Ta'ala, iyanatu sempajang mangaribi secara berjamaah, ilanjukkangngi tudang-tudang marengkalinga ceramah agama. Ana itu pahalanna adecengenna marengkalinga ceramah-ceramah agama makaega. Siddina lupidakki yang begitu luar biasa faedahnya. Iyanatu makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Tirmidzi dan Abu Daud dengan sanad yang sahih, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Nigi-nigi namudahkangngi alena lo mattuntu paddissengeng, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memudahkan orang tersebut jalan menuju surga. Iya, terus terang, iye haddese'e waggurui tahun 2005. Tapi wasenni ro ufahang, ternyata depa nasukku pemahamakku. Emmani lufahang ladde iya haddese'e. Wettunna sekitar 7 bulan yang lalu. Sala siddi engka kejadian ki Mario. Engka mantan preman, mate kasi. Tapi berpapasan wenni Juma. Sedangkan ki haddese'e dalam riwayat Imam Baihaqi dengan sanad yang hasan, makkeda Nabitta, "Man mata yaumal jum'ah aw lailatahu wuqiya min adzabil qabr." Nigi-nigi mate esso Juma atau wenni Juma, maka itu tauwe de'ni sessa ki kuburu'e. Artinna iye tauwe makanja matena. Padahal penno tatto badanna, preman. Makkutanaka, agaro alebbirenna iye manengka makanja matena? Makkeda ustaz, terus terang naseng iye almarhum Tolabu e, meloni berubah kasi, sehingga nundangi ustaz e lo magguru Iqra. Ifaggurui. Na ero naseng luar biasana, nundang manetto anggotana ero de' nisseng mangaji, mangaji ki bolana, nampa nundang ustaz e. Kurang lebih naseng 40 essona berlalu, tiba-tiba yaleki Puang Allah Ta'ala. Koro monro ufahang, ternyata maksud Allah Ta'ala akan mudahkan jalan menuju surga, artina makanja amatengetta. Makanna ako engka pengajian mappake kasi, aja lalo tasalewi, istiqomaki. Engka jancinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala akan mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah. Jalan-jalan hidayah Allah Ta'ala akan berikan. Adecengenna luar biasa. Tapi perlu irissa, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala, ero mattuntu paddissengeng, cennyami tu makkedai marengkalingapi ceramah agama atau maggurupi ki pondok pesantrengnge. Disebutkan dalam kitab-kitab tasawuf bahwasanya untuk mendapatkan ilmu ini ada empat macam. Pertama, kita mondok atau magguruki. Nattongeng-tongengki magguru, insya Allah ilolongeng tu paddissengengnge. Cuma iye paddissengengnge terus terang lupidakki, engka ciri-cirinna. Akko tambah matanre paddissengetta, qalla ingkaru, akan sedikit ingkarnya. Sehingga makkeda panritata, "Man katsura ilmu qalla ingkaru." Nigi-nigi mega ilmunna, mega paddissengenna, sedikit ingkarnya. "Man qalla ilmu katsura ingkaru." Nigi-nigi cedde paddissengenna, mega to de napojiwi, banyak ingkarnya. Makanna panritata seperti Imam Ahmad bin Hambal, nafara kurang lebih 1 juta haddese. Onrong luar biasana hafalanna, biar hadis maudhu, hadis palsu nafala maneng. Pura satu wettu engka majelis hadis, nengka Imam Ahmad tudangi kero marengkalinga. Tiba-tiba engka siddi haddese napau ero tauwe, ero syekh, de nengka nangkalinga Imam Ahmad. Tiba-tiba makkeda Imam Ahmad, "Taddampengika, tapi dakka gare sana'na itu haddese tapau onnangnge. De nengka nasa wangkalinga." Makkeda ero syekh, "Eh Ahmad, mafala niga naseng, mafala maneng niga haddese'na Nabitta?" Naseng, "Depa." "Mafala niga sepertiga dari hadis Rasulillah?" "Belum." "Mafala niga naseng sitengah?" Naseng, "Nulle ro naseng." Terbayangkan ni luar biasana orang yang begitu alim, hafal 1 juta hadis, tapi tawaduknya luar biasa. Kemudian cara yang kedua untuk mendapatkan ilmu, erenatu apa yang kita ketahui kita amalkan. Yene mega nalolongeng sahabat e. Itu sahabat e, Pak, Ibu-ibu, mereka untuk menghafal Al-Quran butuh waktu puluhan tahun. Umar bin Khattab saja dalam tafsir disebutkan hafal surat Al-Baqarah. De nagenna tellu juz, itu asera taung nampa nafala. Tapi kenapa Umar bin Khattab lebih baik daripada kita semua? Nasaba akko engka paddissengeng nangkalinga nisseng, langsung diamalkan. "Man amila ilman allamahullahu ma lam ya'lam." Nigi-nigi engka paddissengeng nisseng naamalkangngi, maka Allah Ta'ala akan beritahu dia ilmu yang belum diketahui. Makanna tu sahabat e, taddampengika, mega sahabat de gaga siddi haddese mani riwayatkan. Bahkan engka tellumi. Tapi kenapa sahabat mereka lebih baik daripada kita? Nasaba sala siddinna akko engka alena paddissengeng nisseng, namo de napalai dalilna, langsung diamalkan. Yang penting nissenni ini sunnah Rasulillah. Kemudian yang ketiga, cara mendapatkan ilmu, erenatu didakwakan. Aga ero tissengngi tasampaikangngi, maka Allah Ta'ala akan berikan kita ilmu yang kita tidak ketahui. Sampai-sampai makkeda Nabitta, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikanlah dariku walaupun hanya satu ayat. Siddi paddissengeng, siddi pemahamang, tisseng, maka tasampaikangngi ki tauwe. Makanna Ibnu Taimiyah rahimahullah mengatakan, dakwah itu ada dua macam. Ada dakwatul awam. Apa itu dakwatul awam? Iqamatul wajibati dhahirah. Untuk dakwahnya orang awam seperti kita, mendakwakan perkara yang sudah jelas. Misalnya, meninggalkan sholat hukumnya haram, pacaran hukumnya haram, campur laki-laki, perempuan berjogetan hukumnya haram. Perkara-perkara yang sudah jelas, akko tissengngi, maka kita sampaikan, aja mujami kesidde'na makanja tu. Kemudian ada lagi namanya dakwatul khawas. Dakwahnya orang-orang alim. Dia menjelaskan tentang mendetailnya suatu hukum. Acanya bagiatta iye. Nasaba magai, ini kalau hukum, dia tidak pakai perasaan. Kadang ada orang menghukumi sesuatu karena pakai perasaan, de' nawedding. Kecuali nanti dalam bab muamalah, muasyarah, itu perasaan wedding mua. Tapi kalau dalam hukum haram dan halalnya, itu memang harus yang menentukan, yang menyampaikan para ulama yang mengetahui dalil-dalilnya. Kemudian yang keempat, yang terakhir, iyena lubahas iye kesempatangnge, iyanatu cara mendapatkan ilmu, yaitu zuhud terhadap dunia dan cinta akhirat. Akko tajamani iye keeppae, insya Allah magampaki lettu ki Puang Allah Ta'ala. Makanja atitta. Apa itu? Zuhud terhadap dunia dan cinta kepada akhirat. Akko bahasata, hidup sederhana. Iyena kasi'e jara to pigau'i, padahal ini sunnah Rasulillah. Khairul umur awsatuha. Sekanja-kanjanna urusan pertengahan, sederhana. Terutama dalam masalah perkara dunia. Itu Nabitta terus terang, to sogi. Engka ga to sogi ki kampongnge wettunna makkurbang 100 ekor unta. Itu Nabitta huro makkurbang ciceng 100 ekor unta. Tebayangkanni onro sogina ro Nabitta. Tapi Nabitta meskipun kaya, hidupnya sederhana. Bahkan dalam satu riwayat, beliau tidak pernah dalam satu nampan itu ada dua lauk. Siddi nagenne'ni. Makanna de' gaga larangan mantaji to sogiki. Tapi hiduplah dengan sederhana. Abdurrahman bin Auf, seorang sahabat yang kaya, sisa massidekka 100 ekor unta beserta muatan dagangan. Harga untana bawang 3,5 miliar, cennyapa balu-baluna. Ciceng ro massidekka, tapi wettunna botting sederhana sekali. Sampai-sampai hura kasi'na hurani botting ro, jokkani sideppe-deppe Nabitta mappake minyak wangi wi. Makkeda Nabitta, "He Abdurrahman, wappada je naseng engka istimewa iye essoe." Naseng, "Iya ya Rasulullah, nampakku naseng siloloku naseng bottingngi." Aga napau Nabitta, "Aulim walau bisyatin." Buatlah acara walimah meskipun hanya menyembelih satu ekor kambing. Mereka untuk perkara dunia disederhanakan. Taddampengika. Ero akko sederhana kehidupatta ki linoe, insya Allah begampa tuo-tuo ki linoe, de'ga sessa. Aga makkukkue pasesseki? Nasaba kita hidup bukan dengan kebutuhan, tapi dengan keinginan. Taddampengika, iye sesseki makkukkue. Kehidupan yang serba ingin, apa namanya, dilihat orang. Seharusna motoro ciddi genneni, tapaggenne'i tellu. Pusiki akhirna majai pajakna. Seharusna siddi na TV yappunnai, ipalengka manengi siddi kamara, siddi TV. Akhirna pusiki listrik e mpajai uleng-uleng sage gana. Cukup di siddi oto yappunnai siddi bola. Ipattungke maneng si anata siddi oto. Akhirna pusing mettoki je, namo tattale iseddi bola tette mato kurang iseddi. Akko bahasana tauwe sogi talangga-langga ni. Makanna tu untuk perkara dunia, para sahabat, para tabi'in mereka sederhana. Iyena kasi perlu yacceri. Sehingga Imam Asy-Syafi'i berfatwa, makkedai, akko engka naseng bola lebih makanja daripada masigi'e, itu hukumnya makruh. Tapi alhamdulillah, iya masigitta makanja ladde, luar biasa, masya Allah. Man bana masjidan banallahu mithlahu fil jannah. Nigi-nigi mabbangun masigi, Allah Ta'ala akan bangunkan baginya sebuah istana yang serupa dengan dia bangun tersebut. Jadi tambah makanjai masigitta, tambah makanjai matu surugata, istanata ki lalenna suruga. Makanna kasi isederhanakangngi. Iyena penyebabna magi makkukkue idi akko engka deceng irisseng masessa mopi jama. Salah siddinna na akkurbangengnge. Dena nagenna siuleng, tapi yang mendaftar masih sedikit. Aga sebabna? Nasaba napikkiriki makkeda, "Beh, engka mogaro matu lebbinna gajikku ro." Ipikkiriki siyolo nasaba irisseng, pemasukan 5 juta, bayar listrik suke, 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 suke. Baik, masessa-sessa ka usedding. Taddampengika, Pak, Ibu-ibu, sebenarna tuo ki linoe magampang, idi mi sessa aleta. Ero yaseng dalle, hura natoro ni Puang Allah Ta'ala. Hurani tu seddi ufokkue. Makkeda ero dalle pura natoro'ni Puang Allah Ta'ala. Bahkan Allah Ta'ala tegaskan dalam ayat Al-Quran, "Qul inna Rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lah." Ila akhiri ayat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, katakan, sesungguhnya aku memberikan rezeki kepada hambaku, ada yang aku lapangkan dan ada juga yang aku kadar." Aga maksudnya yabsut? Artinna ero dalle naleki Puang Allah Ta'ala lebih, lebih dari keperluan. Sehingga manyameng isedding kasi, ako bahasata tosogi. Kemudian yang kedua, yakdir. Aga ero yakdir? Ikadari. Biasanna ko bahasa tukang, coba gare yolo takadar-kadar. Cuman biasanna tukangnge ako makkadari, kada bekka, kada tologa. Tapi ako Puang Allah Ta'ala kadari dallete tidak mungkin salah. Itu dalle minimal, Pak, pas-pas, de' nakurang, de' to nalebbi. Magi makkukkue masesse sedding, nasaba idi sendiri pakurangi. Idi sendiri pasessaleta. Gaji-gaji 3 juta meloki mappunna oto, cicilan mopa 2 juta lebbi, tenna siddi meni juta monro. Tenna papusikki. Coba ni gere hidupki seperti mana sahabat. Luar biasa. Kehidupan mereka begitu sederhana. Tapi untuk perkara akhirat, para sahabat mereka boros. De' nabila-bilangi ako makkibbu deceng. Sehingga makkeda Nabitta napidangi Asma. Makkedai, "Anfiqi wa la tuhsi, wa yuhsillahu alaiki." He Asma, assidekkako, Mbo. Ako massidekkako, aja mubila-bilangi, aja muperhitungan. Nasaba matu Puang Allah Ta'ala perhitungan tokko malekko dalle'mu naseng. Eronaro rahasiana sahaba'e, magiro kasi manyameng tutuona ki lino manyameng, lebih-lebih paki akhirat. Nasaba mage hidup sederhana. Itu kehidupan sederhana, Pak, Ibu-ibu, tellu lebbirenna. Pertama, tuo-tuota ki linoe magampang, de' namasessa. Aga sesseki makkukkue nasaba selera tinggi, ekonomi lemah. Taddampengika, selera tinggi, ekonomi lemah, ye sesseki e. Aga papusiki, pacceki matinro, mega inreng lo lipikkiriki. Engka lo icicil 7 juta siuleng, tana pusikki. Masessaki matinro, tapi sahabat e hidup sederhana, pokokna manyameng. Taddampengika dalam riwayat itu sahabat e. Pas waktu duha, messi massappa dalle, pulang sebelum zuhur. De'na masessa. Sehingga maga duniana jadi, engka wedding nanre kasi, engka wedding nakkegunang, kemudian untuk akhiratna pun jadi, mega wettunna diisi dengan amal kebaikan. Artinna, ako sederhana kehidupatta, maka insya Allah tuo-tuota ki lino magampang, de'ga sessa. Kemudian yang kedua, magampang untuk kehidupan akhiratta. Aga pakeddikiki makkukkue nasaba mega tuntutan. Coba gere tuntutan makurangi. Tana megaki mapaki massidekka. Nampa tu taddampengika, iya mapalladde purani urasakan. Puraka mabbalu kalender daerah Jawa, daerah Jakarta, daerah Jogja. Rata-rata ero tauwe rajin massumbang, rata-rata to peddimi. Ako to sogi jarang. Tacciddi-ciddi mabbere 50 sebbu. Magi na mega to peddi kasi na makasiasi irita massumbang. Nasaba kebutuhan hidup tidak begitu banyak. De'na mega napikkiriki. Magi sahabae akko engka ganggui untuk perkara akhiratna, rata-rata nasumbangi, Pak, Ibu-ibu. Engka siddi sahabat mattengngangi massempajang. Wettunna massempajang, de' naseddingngi natangnga-tangnga manu-manue luttu. Kanja'na naseng. Nitaki dare'na maka kanja'. Sisenna pura massempajang mabbere selleng, bai luar biasa penyesalanna. Naseng gara-gara iya naseng dare'ku naseng de'na makanja' sempajakku. Akhirna ero dare'na nassidekkangeng. Luar biasa para sahabat. Untuk perkara akhirat mereka tidak hitung-hitung, pokokna boros metto je. Nasaba magi, nisseng eromi ro kasi nappunnai. Apa yang kita infakkan, apa yang kita keluarkan untuk perkara akhiratta, itulah yang kita miliki sebenarnya. Yappunna metto tu wajue, yappunna metto otoe, tapi cinampe'mi. Namo maga kanja'na bolata, namo maga solina otota, Ta'ala, cinampa'mi yappunnai. To mate na de na gaga, nala manenni tauwe, nalani ahli warisse. Nampa tu taddampengika. Itu to matewe. Akko ipatokkongi pemeng ki linoe, maka pertama kali yang akan dilakukan adalah berinfak. Magitosi napaui Puang Allah Ta'ala ki lalenna akorangnge, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib wa asaddaqa wa akun minas salihin." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Anfiqu mimma razaqnakum." Assidekkako dari apa yang telah Kami berikan kepada kalian. "Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut," sebelum datang yang namanya kematian. Jadi isuro mettoni massidekka, Pak, Ibu-ibu, sebelum mateki. Nasaba magai? Ternyata ero to matewe makkedai, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Eh, Puang, seandainya tatunde kasi cinampa amatengekku, maka saya akan sedekahkan seluruh hartaku. De napikkiri lo manengngi massidekkangengngi waramparanna. Makkeda Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, magiro to matewe akko ifoto pemeng ki linoe, maka pertama kali yang dilakukan sidekkah. Magi canya sempajang atau magi canya puasa. Padahal sempajangnge puasa mega pahalanna. Magi tosi. Nasaba ternyata di alam kubur, di kehidupan akhirat, salah satu yang menyusahkan orang adalah hisab. Aga ero yappunnai itani manekki matu. Makanya keuntungan yang ketiga bagi orang yang hidup sederhana, hisabnya akan ringan. Erona ro kasi sebabna Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, seorang presiden, khalifah. Wettunna ro kasi mantaji khalifah, itentukanni makkeda suke gajimu siulengnge. Wettunna natarima gajinna, nabalanca untuk keperluanna. Akko engka lebbinna naparewe'i pemeng. Bahkan wettunna melo mate, napasangkangngi ana'na Aisyah, "He nakku, akko mateka matu, ero naseng dare'e makkukue wappunnai, berikan kepada Baitul Mal." Mitauka naseng, mega ammana anre-anre hartana tauwe, wala naseng de canyakku. Terbayangkanni begitu hati-hatinya. Sehingga Abu Bakar ketika dia jalan-jalan, dia lihat burung terbang. Tiba-tiba tette wae matanna. Aga napau, he manu'-manu' kanja'na naseng tuo-tuomu tu. Terbang dari ranting ke ranting. Mate ko naseng degaga hisab, degaga pertanyaan. Tapi iya naseng Abu Bakar, setiap nikmat yang saya gunakan itu akan ditanyakan di akhirat. Yena jarang tau palaloi kasi e, jarang tau jame. Umar bin Khattab begitu dikenal dengan luar biasanya adil dalam kepemimpinan. Tapi itu pun beliau ketika melihat ada satu pohon yang kering jatuh, makkeda, "We, kanja'na naseng iko pong aju, marakko ko naseng buakko naseng, selesai urusanmu." Tapi iya Umar, suatu saat nanti setiap apa nikmat yang saya gunakan itu akan dipertanyakan semua. Lettu koro pikiranna sahabat e. Sebenarna aga bedana idi siba sahabat e? Iye, salah siddinna yang keempat yang begitu jauh kita bedanya dengan sahabat. Makanya Ibnu Mas'ud ketika dia mengajar tabi'ut tabi'in, apa tabi'in, ketika dia mengajar tabi'in, maka makkeda manengngi, "Antum aktsaru ibadatan min ashabi Rasulillah." Iko naseng makkukkue witako mega ibadamu daripada sahabatna Nabitta. Sempajang sunna'na tabi'ingnge sampai 500 rakaat satu malam. Puasanna de'na cekke, puasa Daud Senin Kamis, bahkan ada hari-hari. Luar biasa mereka ibadahnya. Walakin ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khairum minkum. Tapi ero sahabatna Nabitta naseng lebbi malebbi daripada iko maneng. Aga sebabna? Nasaba ero sahabatna Nabitta, mereka begitu cinta dengan kehidupan akhirat dan zuhud untuk kehidupan dunia. Yene, depa yulle macceri kehidupanna sahabat e, kehidupanna Nabitta. Padahal akko tacceri e luar biasa. Allah Ta'ala akan berikan kita pemahaman ilmu dari dalam hati. Dan itu masuk kepada ilmu hakikat. Nampa tu Sayyidina Ali mengatakan, saya, apa namanya, menyampaikan ilmu ini baru sedikit. Masih banyak lagi di dada saya yang belum saya sampaikan. Nasaba magi, naamalkangi kasi iye keeppae. Tomatoakku malebbiki, nennia silessureng malebbiki engka hadere. Maka pikku carana dalam kehidupanta kita hidup sederhana. Maka pertama yang perlu kita perbaiki, erena tu bagaimana kita meyakini akan kepastian dalle'e. Ero dalle'e hura natoro'ni Puang Allah Ta'ala. Iye perlu iyakini tongeng-tongeng. Nasaba mega to makkukkue, makkeda iye yakikka dalle'ki Puang Allah Ta'ala. Tapi akko de wajjama, de ulolongeng dalle'e. Taddampengika. Sebenarnya rezeki ini pasti talolongeng. Majjamaki atau de, tetap talolongeng. Cuman, kalau kita bekerja, kita mendapatkan rezeki dengan cara yang mulia. Tapi kalau kita tidak bekerja, kita tetap mendapatkan rezeki. Tapi kebanyakan kita mendapatkan dengan cara yang tidak benar. Nah, gitu sih. Coba matu tukkai Quran surat Al Imran. Di situ ada kisah Sayyidatina Maryam. Itu Sayyidatina Maryam, wettunna monro ki mihrab e. Ero wettue jokke Nabi Zakaria lo mitai. Tiba-tiba engka anre-anre lenne. Padahal Sayyidatina Maryam degaga najama. Massompa bawakki Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Zakaria, "Anna laki hadza?" Hei Maryam, pole tega iya anre-anrewe? Kenapa makanan yang ditemukan di musim panas ditemukan di musim dingin? Manengka je naseng iya anre-anrewe, maka kanja mustahil naseng engka melolongeng iya anre-anrewe makkukkue. Tapi manengka engka kiyolomu. Qalat huwa min indillah. Makkeda Sayyidatina Maryam, ini dari sisi Allah. Ternyata dalam tafsir disebutkan yang itu makanan berasal dari surga, dibawa oleh malaikat Jibril alaihi salam. Artinya aga? Dalle'e sebenarna, namu de to majjama talolongeng mato. Cuman terkadang kita mendapatkan dengan cara yang tidak bagus. Aho Sayyidatina Maryam onnangnge makanja. Nasaba memang dia hanya fokus ibadah kepada Allah, degaga pengharapanna ki malu e. Sehingga apa? Rezeki itu Allah Ta'ala datangkan dari surga. Tapi idi rata-rata taddampengika, akko de to majjama, Pak, kebanyakan kita mendapatkan dengan cara tidak benar. Mampu mopaki majjama, marillo-rilloni, we kesi depa wanre. Lekka namun di massebbu. Ini orang kalau masih mampu bekerja, dia meminta-minta, hukumnya haram. Makanna tu akko engka, Pak, hurani ibahas ki Kerincing. Bagaimana hukumnya memberikan orang-orang yang meminta-minta tapi mampu mofi, terutama anak-anak biccu? Ada dua keputusan. Akko meloki macceri Nabitta, talengngi berapapun, kemudian tanasehati, makkeda aja mupigau mappakke, wedding mopo ko majjama. Wedding de nialeng, wedding mato. Bahkan di situ diputuskan, akko anak-anak biccu aja'na malengngi, nasaba terbiasa matu lettu maloppo merillo-rillo. Sampai seperti itu. Kita menjemput rezeki dengan cara tidak benar, meminta-minta. Atau terkadang, desi to merillo-rillo, tapi dalam hati, engka ro Puang Aji matu, loro natireka nanre. Ada pengharapan dalam hati, taddampengika dalam hadis riwayat Imam Muslim dan disebutkan juga dalam kitab Ihya, sesuatu yang kita harapkan kedatangannya itu tidak akan hilang berkahnya. De'na makanja polena. Engka ro Puang Aji, lo sirengka sidalle. Pengharapan kepada orang, taddampengika, maka berlakulah hadis Rasulillah, "Yadul ulya khairu min yadis suflah." Tangan di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Jadi ero Pung Aji mabbaluki pasae. Kemudian nalengngi anre-anre ero tauwe kasi ki masigi, misalna ahli sempajang, ahli tahajud, ahli baca Quran, maka pahalana Pung Aji lebih mega daripada itu massempajangngi ahli ibadah. Nasaba mage, agi-agi napigau nalolongeng maneng pahalana Pung Aji. Makanna yadul ulya khairu min yadis sufla, tangan di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Tapi akko misalna majjamaki talolongengngi dalle mulia. Magi tosi namulia. Makkeda Nabitta dalam riwayat Imam Tirmidzi dengan sanad yang sahih. Makkeda, "Idza kharaja ala waladin sigarin fahuwa fi sabilillah." Akko engka tau messu'i massappa dalle kasi untuk anakna ero masih mabiccu ero, maka laki-laki ini dihitung fi sabilillah. In kana kharaja ala abawain syaikhain kabirain fahuwa fi sabilillah. Akko engka to kasi messu'i massappa dalle untuk kedua orang tuanya yang sudah tua, maka dia pun dihitung fi sabilillah. Maka akko mattongeng-tongengki massappa dalle dengan cara yang halal, maka setiap perilaku kita, tingkah laku kita, semuanya dihitung fi sabilillah. Makanna kasi malebbi akko majjamaki. Magi tosi uberani pidaki makkeda ero dalle tette talolongeng. Nasaba hakekatna lo pidaki terus terang. Itu dalle'e sibawa ajjalengnge satu perkara yang tidak bisa dipisahkan. Bahkan sebenarna ero dalle'e lebih masiga inalolongeng punnana daripada ajjalengnge. Sehingga dalam riwayat Imam Hakim dengan sanad yang sahih, makkeda Nabitta, "Innar rizqa la yatlubul abd akthar mimma yatlubu ajruh." Ero dalle'e lebih masiga nalolongeng punnana daripada ajjaleng lolongnge ero tauwe. Makanna tu syaratna tauwe akko melo mate, mesti cappu dalle'na. Akko de'pa nasappu dalle'na, ai tuo mopi tu. Mega kejadian ki rumah sakit e, koma 7 hari, 10 hari, 15 hari, sampai 1 bulan. Bahkan ada bertahun-tahun, de'na nulle kedo-kedoe tapi telle tuo. Nasaba magi, engka mopa dalle'na de' napaccappu ki linoe. Makanna, Pak, Ibu-ibu yang dimuliakan Allah Ta'ala, ero dalle pura nafattentuni Puang Allah Ta'ala. Yang kita harus pikirkan, wettutta massappa dalle, aja eganami isappa. Tapi yang kita pikirkan bagaimana kita mendapatkan berkahnya, barakka'na. Nasaba dalle cedde mabbarakka genne. Apalagi akko mega mabbarakkai. Ha, menulle heraki, pikku carana ilolongeng dalle mabbarakkae. Akko meloki lolongengngi dalle mabbarakkae manyameng, namo cedde genne to, maka luangkanlah waktu untuk ibadah kepada Allah. Sehingga dalam hadits qudsi riwayat Imam Abu Daud dengan sanad yang hasan, makkeda Nabitta, "Ya ibna Adam, tafarraq li ibadati malaktu sadraka ghinan wa asuddu faqrak." He anak Adam, luangkangi wettummu kasi lo massompakkiya. Akko mipigau iye, maka saya akan penuhi kehidupanmu dengan apa? Kekayaan. Dan saya akan hilangkan rasa kurang dalam hatimu. Jadi akko telluangkangi wettutta kasi lo mabbere jama, hadir pengajian, insya Allah naleki Puang Allah Ta'ala dalle genne, bahkan lebih. Dan Allah Ta'ala hilangkan itu rasa kurang dalam hati. Wa illa taf'al, akko de' mifigoi. Artinna lino teligaru mulellung. Malaktu sadraka syughlan wa lam asudda faqrak. Maka saya akan penuhi kehidupanmu dengan kesibukan-kesibukan. Wa lam asudda faqrak, dan saya tidak akan menghilangkan rasa miskin, rasa kurang dalam hatimu. Nampa tu mega, Pak, Ibu-ibu, coba ni tapikkiriki. Sagani ettana ilellung linoe mattongeng-tongengki sappa, de'to nilolongeng. Tapi makkukkue santai-santai ni, kemudian tapakanjaki passompata, tapi merasa gennaki. Sekarang lebih tenang daripada dulu. Aga saba'na? Nasaba akko telluangkangi wettutta lo massompaki Puang Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan kita keberkahan rezeki. Yena alebbirenna akko mantajiki kasi'na orang yang senantiasa memakmurkan masjid, menghadiri majelis-majelis taklim. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya bagi kita semua. Tabe nulle engka pertanyaan, akko ulle jawai, lo jawai. Akko de ulle matu, insya Allah lo sappai pemeng nampa keringakki, insya Allah. Iya. Oh iya. Waalaikumsalam. Kalau pertanyaan Pak Ustaz, masalah rezeki yang tidak halal. Iya, iya. Umpamanya begini, Pak Ustaz. Kalau ada seseorang menghasilkan rezeki dengan jalan yang tidak halal, kemudian membangun rumah, buka usaha, atau beli kendaraan dan sebagainya, kemudian kita bertobat kepada Allah, tapi seluruh yang kita miliki sebelumnya yang sifatnya haram itu masih dinikmati. Usaha yang kita usahakan itu hasilnya semua masih kita nikmati. Hasil yang dulu yang haram itu. Apakah tobat kita itu diterima, Ustaz? Iya. Sementara apa yang kita miliki ini masih kita nikmati semuanya, sumber yang tidak halal itu. Iya. Yang kedua, Ustaz. Iya, iya. Yang kedua, masalah, apa namanya, kalau kita diundang seseorang acara pestanya atau kita sedang kumpul-kumpul, Ustaz, kemudian kita diberikan makanan oleh teman kita atau siapa yang kita yakin bahwa ini sumbernya tidak halal, yakin kita, pasti dan kita tahu, kita menghadiri acara pestanya di rumahnya atau kita diberikan makanan sementara kumpul-kumpul, ini makanan ini hukumnya apa, Ustaz, kita makan? Iya. Sedangkan kita tahu sumbernya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama, aga ro anunna? Rezeki yang haram. Aga ko rezeki yang haram? Hah? Oh iya, iya, Fani, iya. Rezeki yang haram, kemudian pura ijama rekeng, kemudian sadarki. Pendapat yang pertama, kalau rezeki tersebut yang haram itu bukan berupa harta orang, taddampengika, misalnya massobis, iya ka waramparanna tau ikumpulu, maka akko cennya jama-jama mappakkoro, misalna mabbalu-balu mi riolo, tisseng makkeda haram iya balu-balukku, tabalu mui. Ha, maka ketika kita sadar, ero wettue cukupki mattongeng-tongeng sadar, maka apa yang kita punya itu masih bisa dipakai. Bahkan bisa dibangunkan pondok pesantren. Itu menurut pendapat Imam Al-Ghazali. Tapi ini bukan harta orang lain yang kita ambil. Artinya mabbalu-baluki. Cuma haram iye jama-jamatta e. Irisseng, makkeda haram iye jama-jamakku e. Maka akko sadarki, wedding mo tapake iye, akko sadar tongekki, halala mo. Tapi akko misalna waramparanna mi tauwe yala itipui, kemudian sadarki, pikku carana? Maka yang pertama memang ada fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kepada Allah sesuai kemampuan. Akko de yulle rekeng sale manengngi, perlu mopaki pake taccedde-cedde, maka ipake taccedde-cedde, de to na masalah ladde. De na masalah ladde, artinya rekeng sesuai kemampuatta, jangan sampai yabbere manengngi, tiba-tiba labaki imunri, masessaki. Fattaqullaha mastata'tum. Ero tissengnge duina tafarewe'i pemeng. Misalna duina jenderal biasa ya, tafarewe'i, maka de pura tu wala taddampengika. Mappakkoro secara anu, toba'na. Deni irissengngi taunna, pikku carana. Pura to wakkutanaki mufti ki Yaman. Maka bagaimana kalau kita sudah melakukan perkara haram, hartanya orang kita ambil, kemudian kita tidak dapat lagi? Bagaimana? Dua solusinna. Tassumbangengngi, teniakengngi untuk ero tauwe. Kemudian yang kedua, perbanyak buat amalan. Termasuk Qul huwallahu ahad tabaca mega-ega. Supaya matu akko ituntuki ki ahera engka tabbera pahala. Nah, tataro mega amala decetta. Iya. Pokokna biasanna kan engka riwayat, antara subuh sampai isyraq pahalanya seperti haji, tamalka teligaruni, iye, pahala loppo maneng. Antara maghrib dengan isya ada nanti namanya salat awabin. Taamalkan toni, iye. Pokokna amalan-amalan yang berpahala besar taamalkangi. Supaya magai, akko ituntuki matu ki ahera engka tabberang, makkeda engka mue talaiwi. Nah, bahkan kalau dalam kitab itu disebutkan perbanyak baca surat Al-Ikhlas. Iya, apa keren nero. Intinya, kalau harta haram itu bukan dari harta orang yang kita ambil, maka wedding mo tapake. Bahkan sah, boleh dibangunkan pondok pesantren. Itu menurut Imam Al-Ghazali. Tapi kalau hartanya orang, paling makanja te parewai. Akko depa tulle parewa manengi atau misalna de tissengi taunna, tassidekkangengi untuk alena. Atau akko depa tulle sedding, bae depa tulle cappu tongekka, mappammula noloka, minus lalo. Ah, maka tataro mega amala decetta. Supaya matu engka tabberas ri munri. Iya, iya. Apa kero, insyaallah. Kemudian akko jokkaki lo pesta. Dihidangkanki makanan. Irisseng iya anre-anrewe dari perkara yang haram. Bagaimana sikapta? Paling makanja de tanre. Iya. Paling makanja de tanre. Akko tanre, Pak, Ibu-ibu, de tona mariga, de to madosa idi. Akko tanre wero de to madosa. Nasaba orang itu dia hanya menanggung dosanya sendiri, tidak ditimpahkan kepada orang lain. Walakum ma kasabtum, apa yang kamu kerjakan, kau sendiri yang dapat dosanya. Jadi, akko engka to misalna minnau, nappa nallaki anre-anre, loki manre, de to namariga, de to madosa idi. Tapi mempengaruhi khusyuk dalam sholat, khusyuk dalam ibadah, dan makbulnya doata. Nah, nampa tu makkukkue carana to kafere, Pak, untuk solangiki supaya degaga makbul doata, napajari anre-anrewe. Akko tissengi lebih baik ditinggalkan. Akko masessa je matuakku malekka. Ah. Akko yanre de to madosa, tapi berpengaruh pada khusyuk dalam ibadah dan makbulnya doata. Iya, pakkoro insyaallah. Iya. Pada mi kapang? Ah, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan saya ialah, orang tua kami dikafinkan, dimakamkan di luar Pulau Sulawesi. Iya. Sementara makam duplikatnya ada di sini. Itu pun penggantinya bukan aslinya. Jadi, apa hukumnya bila anaknya menziarahi makam yang bukan aslinya di situ? Sementara yang aslinya di luar Pulau Sulawesi, berpeluang udah lama kan mungkin sudah tergantikan. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Oh, maksudna, Pung, huri kuburu ki luar daerah, kemudian engkana to kuburu ki yase'na? Hah? Oh, kuburu dulu. Iya, iya, iya. Sebenarna, Pung, akko kuburu na kordori atata aslinna kero. Akko misalna meloki makuburu, mibbu kuburu ki yolona bolata supaya tenggerangi, de tona mariga. Cuman jangan kita yakini ko monro tonna, jasa'na. Iya. Jadi tette'i hukumnya tetap di sana kuburannya. Kecuali matu, akko misalna ada masalah di sana, misalna tanana tauwe nonri kuburu riolo wedding ipalette. Ah, wedding sah. Ada beberapa hal boleh makom yang jauh bisa dipindahkan dengan engka syarat-syaratna. Makanya misalna daerah kero misalna luar Sulawesi, biasanna kero banjir teligaru. Sehingga itu kadang jasad kadang keluar. De'na marigaga, tapalette teti lokkoe, de' to mariga. Iya. Cuma fu akko anunna untuk secara zahirnya, de' to marigaga, maka de' makkibbuki yolota supaya engngerangi tomatoae. De' marigaga. Cuman yang namanya kesempatan ta mazziarah, taziarai. Makkeda Nabitta, "Fa innahum yatazawaruna fi kuburihim." Dalam riwayat Imam Muslim, makkeda Nabitta, itu to matewe mereka saling ziarah di kubur-kubur mereka. Akko tajokkewi tomatoatta, namo kasi mabela onronna tajokki, nissekki, marioi, senang. Dan biasanya ketika kita ziarah di kubur orang tuata, de' nisedding, tetti we mate. Maka ketika itu mustajabah doata. Makanya akko engka dalletta, engka kesempatan tasiaroi. Cuman yang perlu diperhatikan engka bahasa. Akko de' musiaro nenemu malasa ko tu. Ah, iyene solangiki. Sebenarnya de'ga yaseng lasa nasaba to matewe. Karena sakit itu datang dari Allah. Cuma makanja akko isiaroi kasi. Mega adecengeng talolongeng. Iya, mu taddampeng ka di. De'. De' naga kapang, kata min. Oh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, saya ingin tanyakan Pak Ustaz, karena saya itu adalah guru mengaji di kampung di seberang sana, dan saya ingin tanyakan, apakah beda pahalanya yang jika memungut biaya dalam mengajar atau yang tidak memungut? Ya, itu pertanyaan saya, Pak, karena saya adalah guru mengaji di Oh, iya, oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya. Ya, terima kasih. Ada tambahan terkait tadi dengan pembahasan harta halal haram, bagaimana yang rajin beribadah, tapi yang pendapatannya dari yang dicontohkan tadi di pertanyaan sebelumnya. Iya, iya. Rajin beribadah. Tapi jama-jamanna jalan mopi. Iya. Terima kasih, Mas. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya, yang pertama, Pung, tentang bagaimana hukumnya mengambil upah dari mengajar mengaji. Jelas tega mega pahalana, jelas mega pahalana akko de' aga tidak pungut biaya. Jelas mega pahalanna ero. Kemudian bagaimana kalau misalnya kita mengajar tapi ada gajinya? Mengajar Al-Quran. Ini ada khilaf di kalangan ulama. Tiga mazhab, termasuk Imam Ahmad, Imam Syafi'i, Imam Malik mengatakan boleh diambil atau kita menerima gaji dari mengajar. Nasaba makkeda Nabitta, "Fadinullah ahaqqu bil ajr." Dalam riwayat Imam Bukhari, makkeda Nabitta, "Agama Allah itu paling berhak mendapatkan upah." Engka siddi sahabat mabbaca Al-Fatihah, nabaca-bacangengngi tauwe, tiba-tiba paja lasanna, yalengngi bembe, nanre mato Nabitta gaji. Maka dari sini penghasilan dari mengajar, mengaji dan lain-lain, mengajar itu halal mahu. Cuman akko tatanai tega makanja, lebih makanjai akko de' tala gaji. Iya, lebih makanja. Iya. Kemudian yang kedua, onnangnge, jama-jamangnge iye onnangnge, najama mopi, tapi rajin massempajang, rajin mabbere jama, rajin mengaji. De' namarigaga. Rajin massumbang aga. De' namarigaga, Pung. Yang jelas, ini ibadahnya tidak sia-sia. Erona lo pidaki minimal engka yakkamajareng. Cuman biasanya rata-rata orang yang sering duduk majelis ilmu akan hilang itu kebiasaan buruknya sedikit demi sedikit. Orang yang sering sholat, itu jama-jamanna namoni sekasi makkeda salaka, suatu saat nanti itu akan hilang sedikit demi sedikit. Aja icawe-cawewi. Iko mujama mopi tu naseng, halo-halo mopa ko tapi engka mopa ki masigie. Aja taroi. Karena dengan dia sering ke masjid, lama-kelamaan hatinya akan mulai tenang, dan kebiasaan buruk yang dia lakukan itu membuatnya gelisah. Lama-kelamaan nasalai itu matu. Makanya perlu ki kasi dalam dakwah hikmah. Jangan kita terlalu jos. Hai, akko mujama mopi naraka mettomi tu onrommu, Mbok. Mulle maga parewa dina tauwe. Kemudian akko masalah sidekka, di sini yang anu. Orang yang penghasilannya haram, ketika dia bersedekah, pahala akhiratna de' nalolongengngi. Pahala linomi. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyib. Dalam riwayat Imam Bukhari, makkeda Nabitta, Allah Ta'ala maha baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Jadi akko engka to taddampengika jama-jamanna haram mopi massumbangi. Nalolonga adecengenna, tapi adecengeng lino, tattamba dalle. Tapi untuk pahala akhiratna de nalolongengi. Bagi idi pengurus masigi e, akko tissani makkeda be silolona lolongeng 1 miliar, nasumbangi 2 juta. Tissa makkeda hasil pole kue, de namariga yala, bangunkan untuk kemaslahatan umum, untuk WC ga atau aga. Ya, yang penting aja ibu mimbar atau aja ibu tiap-tiap kue. Iya, demikian insyaallah, taddampengka, sudah midi. Hadza minni wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.